Gelin biraz soluklanalım. Al bakalım. Canım benim. Bu gelen de kimdi? Ya. Birbirimize destek olmalıyız. Ben gidiyorum. Gözünüzü dört açın. Gücün yettiğince zorla. Durun. Evladımız hayatta mı? Yaşar Halime. Allah'ım şükürler olsun. Ben otları getireyim. Allah sizden razı olsun. Şerefli bir gün. Eyvallah Orhan. Böyle yiğit bir adile vuruşmak gibisi yok.